Thinglhang khosung khat hi kum ho bel ache jou uva hin, mipi chun nom asah un, khosung chu thinglhang kho ahi vangin, kho chu kivaipoh dan anop jeh in, mipi chu atam lheh jeng uvin ahi. Chule in jong in 20 val ho ahi jeh in, amaho chun hilai khosung bou chu anopsah un, khosung danga chenlut ding jong agel pha pouvin, kipah tah in neh le chah akihol un, sum le pai akilo un, hiti chun hinkho chu ahin mang tou peh un ahi. Amaho khosung hi haosa a kivaipohna ahi jeh in, haosapu akitup jeh in, khosung chendan jong anom lheh jengin ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in, kum 7 ho ahung lhin jouva hin, khosung chu anop lheh vangin, khosunga natna hahsa tahtah hi ahung lang pan tan ahi. Khosunga natna hahsa tahtah ahung lang phat ahin, khosunga tehse ho hihen, chapang chunga hin natna hahsa ho chu ahung lhung nomin, khosunga tehse hihen, chapang ho chu khat khat na ahung na pan tan ahi. Hiti chun khosung mipi ten jong nat mamai hiding a chun aginchat jeh un, atehpi u le achate chu ahin sinsah pon un, ahin jen un. Amahon jong phat le nikho achal bangin tehse ho le chapang ho chu anatna u chu jendam thei louvin, anatna u bom chun aleiset hinkho ana beipi paipai tauvin ahi. Hiti chun chapang ho khat khat na ahung nat uva, tehse hihen, khat khat na ahung thi phat uva chun khosung mipi chu thina in bou ahin chup un. Jan khat hi haosapu jong a imut lhah nung ahin, ajan manga khosung lailunga achangseh a aumin, ama jong khosung lailunga avah lele in, mipi chu ahol lele in ahile, akhosung mipite chu koima amudoh mong mong pon, aman jong, "Ka khosung mipite hoiya na um u hitam?" tin amanga chun asam lele in, alangkhat a hitia amanga mipi asap lele pet ahin, gal a kona chun meilom hi chunglanga konin ahung kitol in, mol chunglanga kona meilom hung kitol chu khosung lailung ahin pha ahin, meilom a kona chun mihem len tahtah hi mi sagi ahung kumlha un. Haosapun jong abe in ahile, mihem ho chu amu kha lou jeh in, aman jong gal a kona chun abe be in ahile, hitia abe pet laitah ahin, pasal sagi meilom lah a kona ahung kumlha ho chun haosapu umna lang ahin naiphei un. Haosapu umna aphah phah un, haosapu jah a chun, "Haosapu, kum 6 masanga thu kisei chu tuchan in napalkeh nalaiyin, tuchan in jong nanit deh pon. Hijeh a nakhosunga natse le veisetna ahung lang ahin, tu nakhosung mipite athi ding nadei louva ahile, hilai khomun hi dalha tauvin. Chule kum 6 masanga kona jong hilai khosung hi dalha unlang, damna nanei nom uva, nakihinso nom uva ahile, kagamsung u hi dalha tan tin vailhahna kanei un. Tunlah kum 7 alhing tan. Kum 9 ahung lhin ni hile, khosung jong kitol mang ding. Chule nang puma jong nahinkho kilah paipai ding ahin. Tun nang hi achaina pena kahin hetsah un ahin. Nakhosung mipite nangailutna ahile, khosung hi dalha unlang, amun hi suteng paipai un," tin haosapu chu ahetsah un. Gollhang sagi ho jong meilom a chun akile tauvin ahi. Gollhang sagi ho akile jou uva hin haosapu jong a imutna a kona chun ahung kingkhang paipai in ahile, amang chu ahin geldoh in, alangkhat a haosapu in jong hiche lai khosung asat petna, "Kagamsung uva nachen teitei a ahile, kum 7 kum 8 kal nachen thei lou diu. Kum 7 kum 8 masanga kona nat hahsa chule khosung dinmun hi hung kikhel ding. Hijeh chun nanghon jong kum 7 masangin amun hi dalha paipai tauvin," tia ana seipeh chu ahin geldoh phat in haosapun jong hilai muna ahung chenlutna u khosung chu agel in ahile, kum 6 alhin a, kum 7 alhin jou, kum 8 alhin na ding ahi phat ahin, haosapun jong kum 6 kum 7 masanga ajan mang ho a insung mite le khosung mipite anga ana phondoh lou chu ageldoh in, aman jong tun anung changa aseidoh a aphondoh le khosung mipite oimona achan ding, khosung mipite in nei le gou hihen, inchen ho akisem tup nung uva khosung dalhah dinga asei ding chu agel le agel theilou phat in, ajan manga gollhang sagi in thu vailhahna anei chu anei le agou, chule ahaosatna ho ahi jeh in, khosung mipite le a insung mite anga chun aphongdoh tapon ahi. Hitichun phat le nikho ahung chal in, khosung mipite jong kipah tah a alenkhom u chu khosung dinmun ahung kikhel cheh cheh in, nidanga hui nun dan le khosunga ganhing ju le va ho jong ajat chom tan ahi. Haosapun mang anei jou lhakhat jou ho a kon ahin, khosunga nupi naovop ho jong nao avop nau mun a chun, abang chun lhalhing lou lai hin anei lha ji un, ganhing tobang in anei lha jin, abang chun lhalhinga anei lhah jongle naosen ho ana damdoh jeh a ana um ji pon ahi. Alangkhat a khosunga naosen jouse, chule khonupi naovop hon jong nao anei lhah phat hile, naosen ahinga khatcha umlou phat in, khosung mipite chu alungdong soh kei un. Iti ahile, khosunga nao nei jouse achate u thi a, naosen jouse jong ganhing tobanga anei lhah jeh u ham? Khosung hi nidang bang louvin, hui nun dan le thil umdan ho jouse akikhel tultul in, khosung chen dan jong anom mo cheh cheh e tin, khosung mipite akihoulim khom jeh un, alangkhat a amahon jong ipi jeh a hitobang thilsoh ham ti ahet lou jeh un, a inchen vaichat ho gelpha lou le anei le agou ho it pum a chun khosung dalha deh louvin ahung cheng un ahi. Alangkhat a amaho jong hitia ahung chen uva, haosapu in mang aneina lhani jou ho ahin, upa mi ni hi gamleng dingin ahung kigon. Amani jong khosunga kona akipatdoh jou lhon ahin, lamkah lah a chun khatpa chun aloipa koma hin, Golpa, tukah khosung umdan kagel lah ahile, khosunga nupi jousen nao ahin nei lhah a, nao vop hon tuchan a nao ahin nei jou phat le ahinga khatcha umlou toh, chule lhalhing louva anei hon jong ganhing tobanga anei doh u kamu jeh le, athu kajah ji ho hi kagel khom khom in, tun kajinu jong nao vop ahi jeh in, lha 3 bou ahi nalai jeh in kalung akham in, kacha hi damdoh ding hinam tin kagel jeh e. Ahipoi bai, khosunga hi ipi thilsoh um mong mong hidem? Masanga nao nei hon jong kipah tah in anei lha jeh un, naosen mel jong amu jeh un, damsel a tun ahung khanlet nung un, kum phabep pi ahung che jou ahin, tua hui nun dan le nidanga hui nun dan jong akikhel in, ganhing ju le vate aham dan jong khosung dinmun hi kikhel tultul hile kilom kasan. Kaji le kanaosen ding hi kagel jeh in, kei le kei hi tuchan in kakidonbut jeh in, kanaosen hi adamdoh nadem tin kagel jeh e. Hijeh a hi tuchan a jong gamleng nom lou kahin, meithal jong pu nom lou kahi hitan, ahinla tuni nangin neihin kou jeh a hung lengdoh chu kahin, nangin iti nagel em tin, amani chu akihoulim lhon in ahile, aloipan jong, Bai, ken jong kagel khat aum e. Masanga kona hinkho nomtah a kahin mang tou peh a, chule khosung jong haosatna a kidim soh kei a, tua hi eihung genthei panpan uva, chule khosung dinmun kagel kit le, naosen jong koima ahinga pengdoh louva, ale thi pai kit jeh u kagel le, khosung ichennau mun hi adihlou ngap ngap ham tin jong kagel jeh e. Tichun amani chu kihoulim lhon in, gammang sung lah aphah lhon jou ahin, khatpa chun, Golpa, nang hisah lang jep a khun hung leng in lang, keiman hilai lah a hin hung nga ing katin, sa hi changtou nahih e tin, panmun cheh ding chu akihom tuh cheh lhon in, khatpa jong panmun ding akisun jou ahin, thingleh chunga chun sa chu ahin chang pan tan ahile, sa ahin chan pan ahin jong, ajinu in nao avop chu agel in, acha hi damdoh ding hinam tin bou sa achan chu gel thupi louvin, ajinu lang bou chu aha gel in ahile, aman jong sa achan chu gel pha louvin, thingleh a apan mun na in, thingbah khat langa chun akingai lhan, aman jong amit chu aga asing in ahile, amit asin lhah jou jou uva hin, alima umdan a chun a imut asuh cheh cheh in, amit asin lhah jou chomkhat jou uva hin, akingaina mun a chun ahung imu lhan, a imut lhah jou uva hin, amang tabang adah tabang ahin, gammang sung vadung khat ahin ana um in, aman jong vadung sung lah chu ave le le in ahile, chomkhat jou uva hin, aumna vadung khel lang gammang sunga kona gollhang ahan thim tah khat, ama umna lang jona ol ol a ahung phei chu ahin mun. Aman jong pasal khat ahan thim khat amu chu avet jing lai tah ahin, hiche pasal pa chun ama umna vadung lang chu ahin nei cheh cheh in, vadung ning aphah phah ahin, vadung aning lai tah chun ading in, gal a kona chun pasal ahan thim tah khat amu pa chun, gal a kona hin, Bo nangpa, najinu in naosen khu hoitah a nei lhan tin, naosen khu dam in tin ati a ahile, nachenna khosung khu dalha le chun, naji le naosen jong dam ding, chule kipah tah a nachen khom diu ahin, ahinla khosung khu nadalhah lou uva ahile, naji le naosen jong damdoh jou lou ding, ahinkho lhon jong kalah paipai ding u ahitai. Hijeh chun hilai mun khu naotdoh lhon na dingin, ni thum hi phat nanei lhon e, ahinla ni thum masanga hilai khosung khu nadalhah lhon lou le, nangni kigel lhah popo ahitai tin, gal a kona thu aseipeh a, gollhang ahan thim tah pa chu avet jing lai tah ahin, meithal chu ahung ging in ahile, ama jong akhohetna chu ahung kikhel in, amit chu aga hahdoh in ahile, thingleh chunga atouna muna thingbah khat na akingai lhah a, a imut lhah paipai ahi dan le, amang ahi chu ahin geldoh in, aman jong hitia agel pet lai tah chun, meithal agin jong ahin geldoh in, chomkhat jou uva hin, aloipa apan mun langa kona chun, aloipa chu ahung tuhsan, aloipa atuhsah sah na hin, aman jong angai in ahile, aloipa chun atuhsahna ahin kou ahi dan chu ahin het phat in, apan mun na a kona chun meithal chu kiput in, aloipa umna lang sang chu ajon tan ahi. Aloipa umna aphah ding kon ahin, gal a kona chun aven ahile, aloipa in sa alet na let jeng ana kap ma, ana kisah boi chu amu phat ahin, aman jong amang hon chu geldoh talouvin, aloipan sa akap chu athanop pi in, sa chu ahin boipi lhon in, kipah tah a chun khosung langa ahin pule lhon tan ahi. Hiti chun, jan ahin amanin jong sa chu ahin boipi lhon in, sa ahin boipi lhon a akisah lel phat ahin, amang chu ageldoh tapon, aman jong amang geldoh louva hinkho ahin man phat ahin, nikhat hi ama jong in a aum pet ahin, polanga chun atoudoh in akigel gel in ahile, jan nilhah masa a aloipa toh gamlenga ache lhon na a, amanga athilmu le thu availhahna chu ahin geldoh in, aman jong amang ahin geldoh doh ahin, ni ni alhin jou, ni thum alhin ni ding ahi phat ahin, lungkham tah a chun kigel in ahile, mang maimai hiding abou chun agel jin, ahinla alunggel chu akicholdo kit thei pon, ajeh chu masanga jong naosen khosunga anei lha jousen jong damset a anei lhah louva, anaosen u athi paipai chu ageldoh in, ajinu koma sei ding atile, anei le agou ho a-it kit jeh in, ajinu koma sei talou pu chun, alungthim a ahin nasasa chun akihetmosah tan ahi. Hiti chun, ni thum alhin ni jou jan ahin, ajinu toh kipah tah a aumkhom lhon in, jan a imut ding kon lhon ahin jong, ajinu toh nomtah in akihoulim lhon in, jan chu nomtah in akicholdo lhon tan ahile, jingkah vah a imutna a kona ama jong ahung thodoh doh ahin, alupmun chung chu ajinu u aga ven ahile, ajinu chu amu tapon, aman jong ajinu amu lou phat na hin, insung chu ave lele in ahile, ajinu insung lailung tah a akikhai lih chu ahin mu mu a chun, apet pet na adel toh athun, ajinu chu aven ahile, ajinu lol gen deh duh le, alei le akam lha deh duh a, amit chang jong lot deh duh puma, naoba pet na akikhai lih chu amu mu in, ajinu chu apun abal in, akeng chu atuh in, amun a chun akap lhan. Hitia ajinu keng atuh tuh ahin, alunggel a, ni thum masanga jan khat, gamlenga ache nilhah a, amanga athilmu pasal khat in thu ana seipeh a, ana vailhahna chu ahin geldoh in, alunggel a ahung kilang in, ni thum alhin jouva jong khosung adalhah deh lou jeh a, aji le acha jong a inko achan lou ahi chu ahin geldoh phat ahin, ni thum masanga hilai khosung adalhah lou ahi chu akisih lheh jengin ahi. Hitichun, ni thum masanga agamlenpi aloi khat pan jong, aloipa te in a ache khah lou phat na chun, jingkah nicha asohdoh jou lang ahin, aman jong aloipa te in lang chu ajon phei in, aloipa te in aphah phah a chun gal a kon in, aloipa te in chu aven ahile, inkot kibon tup chetna a um chu amun. Aman jong, jingkah hi thou lou lai ahi dem tin, inkot lang chu anai phei in, inkot chu aga chung gon ahile, achup toh kitoh chet ahin, inkot chu ahung kihong pai pai in, inkot kihon phat na chun aman jong insunga chun ol ol a alut in ahile, alut toh kitoh chet ahin, insung lailung tah a ajinu le ama ana kikhai lih chu ahin mu mu ahin, aman jong apeh peh na chun insunga kona ahung kile doh kit in, thil umdan dih thei asah lou phat in, khosung mipite chu asam khom in, khosung mipiten jong upapa in lhang asam asah jah un, apeh peh na in langa chun ahung kikhom un, khosung mipite ahung kisukhom jou un, khosung mipite in thil umdan adong un ahile, upapan jong, tutu a jingkah a kaloipa te in a kache le, ajinu le ama pumin insunga ana kikhai lih e tin, khosung mipite chu ahetsah in ahile, khosung mipiten jong aloipa thusei chu aginmo lou jeh un, insunga aga lut un ahile, insung lailung tah a ajinu naobopsa le ajipa puma akikhai lih insunga ahin mu mu un, khosung mipiten jong dih thei asah lou phat un, mipi chu kihoulim lah lah un, aji le ama puma iti insunga hi kikhai lih pai pai lhon ahi dem, ipi lungnatna le lhasetna anei u ahi dem tin, khosung mipite chu kihoulim lah lah un, alangkhat a amakhon jong, tun ipi ilo diu hitam tin akihoulim un, alangkhat a khosunga lamkai hon jong, amani hi thipha a thi ahipon, hijeh chun khothim masangin eihon jong amani atahsa hi vuidoh pai pai tau hite tin, khosunga gollhang ho akou khom un, khosunga gollhang hon jong khosung lhanmol a vui ding agel thei lou jeh un, khosung khel langa gammang sung langa chun leiset ahin lai un, lhan alai jou phat un, khosung mipiten jong nupa teni thilong chu ahin pu un, khosung apam langa chun ahin vuidoh pai pai un, amaho jong nupinu le upapa avuidoh jou uva hin, khosung langa ahung kile un, khothim ding kona chun khosung chu ahung lut un ahile, ahung lut un toh kitoh chet in, khosung mipite chun gal a kona hin, khosung sah langa molchung langa kona meilom ahung kitol a, khosung langa ahung kitol suh chu amu mu un, mi phabep pi chun amu a umlou jeh un, abang chun meilom khuh ve un atin, khosung mipiten jong abon un gal a konin meilom ahung kitol suh chu ave khom un ahi. Hiti chun khosung mipiten jong meilom ahung kitol suh ave ching lai un, mi kon hoi khat chun, ipi boi ding ham, inlang kile lou loi hite tin, abang chun inlang ajon un, abang chun gal a kona chun ave jing un, alangkhat a kho athim lhah ding ahi phat in, khosung mipite jong in cheh chu akijot tauvin ahi. In cheh jot jou uva, jan imu lha dinga akichol got lai tah un, van ahung ging in, van agin jou jouvin, go ahung ju lhah in, go aju lhah phat na kon chun khosung mipite jong a in cheh uva kot ho chu akibon tup chet un. Jan chu akichol lha gu un ahile, go chu ahat jet jet in, abang le van aging jin, abang le kol aphe jin, khosung mipite jong a in cheh uva konin koima potdoh ngam lou le upoh ngam lou chun, van agin le kol aphet ho chu angai uvin ahi. Go aju a van ahagin val jeh in, khosung mipite chu a imutna muna imu lha thei lou le, tijat puma chun koima avahdoh ngam cha um louvin, a insung cheh uva chun aum tup chet un ahi. Abang chun, nidanga hitabanga go aju khah lou le, van agin khah lou jeh chun, khosung mipiten jong agel un ahile, kidang jong asah un, van agin toh go ahat val jeh in, mipi chu alungdong louva koima aum pouvin ahi. Alangkhat a jan jong ahung sot cheh cheh in, jan sot langa hin, go chu ahai deh lou le chat deh lou chun, go chu aju jing in, van agin aphat jou jou hin, hui aloma anung le le in, hui anun chu in ho chu mut sile akilom jing in, hui hatah a anun a, in ho ahung mut le le phat na chun, khosung mipiten vang, thil dihlou bolkhel inei u hitam, tin akigel cheh un, abang chun, jicha teni akikhai lih jeh a, hui le go in achup hiding a chun jong ginbona anei jeh un ahi. Hiti chun, jingkah vah vah a hin, khosung mipiten jong a inkot cheh chu ahong un, polang chu ave un ahile, polang ave vet un, khosung chu athip chet in, ganhing jui le bathem ahampoh thei avah ho jong, ahampoh kiti ima aumpon, khosung chu athip chet in, alangkhat a amahon jong khosung avet le le pet lai tah un, khosung chu mei ajing deh duh in, meilom akai deh duh in, nisa jong asohdoh tapon, amahon jong hitia khosung avet le le pet lai tah un, khosung lailunga kona nupi khat le pasal mi thum ahung kilhon uva, in aban bana ahin chot u chu, inkot a kona apotdoh a, polang ave ho chun, gal a kona ahin mumu un, amahon jong gal a kona avet jing pet lai tah un, nupi khat le gollhang thum chun, in aban bana ahin chot uva, ajona penpa ahin phah phah u chun, nupi nun jong, ka khosung mipite nei kithopi un, jan nilhah a kachapa le aloipa in ahung kile jou tapon, amani hi jan nilhah a thilong ivuidoh jou uva, ngaman dinga hi potlhon ahin, tuchan in jong in langa ahung kile naipoi. Khosung mipite nei kithopi un lang, kachapa le aloipa hi nei hol uvin atin, khosung mipite anga chun aka pumpum a asam phong in ahile, khosung mipiten jong nupi nu umna lang chu ahin naiphei un, amahon jong gollhang teni hol ding chu ahin ngaito un, khosung mipiten jong khosunga meilom akai deh duh le, nisa jong sohdoh louva, meilom in khosung achup khum chu ave un, abang chun, hivang hi adih thei poi tin, abangin, jan nilhah a go ajuh jeh a, anung hi mei in achup khum ahin, ajou phat le ahung kihodoh tante tin, khosung mipite jong akisuhkhom nung un, khosunga achat theilou jouse chu adalhah un, amahon jong gollhang teni hol dingin khosunga pat vadung lang chu ana jon tauvin ahi. Hiti chun, mei aha jin val jeh ahin, khosung mipiten jong vadung lah ahin hol le le un, iti ahol vang un, gollhang teni chu amu jou mong mong pon, amahon jong gollhang teni amu jou lou phat un, lamkah tuikah a in langa ahung kile le langa, hui le go in ahin chup u hidem, hijeh chun kile u hitin, lamkah lah ho hol tau hite tin, amahon jong vadung chu ahin dalhah un, vadunga pat a in lang jotna lang ho chu meijing noi lah lah in ahin hol un ahi. Lamkah lah a iti ahol le le vang un, gollhang teni amu jou lou phat un, khosung langa ahung kile un, khosung ahung lut ding kon uva hin, alah uva gollhang mi nga chun gal a konin, khosung sah langa mongphung a, mongphung abah kikah ho a, mihem tobang akijep ma chu gal a kona ahin mumu un, amahon jong khosung mipite jah a chun, i umnau khel lang khosung sah a, mongphung le a, mongphung bah ho kikah a, mihem tobang kijep mukhu namu lou ham tin, khosung mipi avaikondoh ho koma chun ahetsah un ahile, amahon jong apehpeh in chun khosung sah langa mongphung chung chu aga ve un ahile, avet u toh kitoh in, mongphung abah le abah kikah a, mihem tobang akije chu amu un, amahon jong mongphung umna lang chu adel phei un, mongphung umna apha pha un, mong le chu aga ve un ahile, abah kikah laitah a gollhang teni tahsa kilhep dehduh puma akije chu amu un, amahon jong mong le akon chun gollhang teni tahsa chu ahin lalhah un ahile, gollhang teni atahsa agu le chang ho chu akiheh bong lah lah bang a chun akilhep dehduh in, alol gu teni jong chu akiheh pel in ahi. Hiche chu khosung mipi ten amu un, kidang jong asah un. Alangkhat a amahon jong khothim lhah ding kon ahi phat un, khosunga lamkai ho akihoulim khom un, amahon jong khosung langa ipolut diu ham, tujan mama in kivui doh man ponte, hijeh chun khosunga polut tau hite tin mi themkhat chun asei khom un. Alangkhat a mi themkhat chun amani hi athi dan jong kihelou ahin, chule athi dan lhon jong thise a thi hile kilom ahin, hijeh chun khosunga polut da tau hite tin agel khom un. Alangkhat a amahon jong hitia phatchot tahpi, meijing noiya atoupi theilou diu phat in, khosunga lamkai hon jong amani hi athina mun jong khosung mama ahin, hijeh chun khosunga polut u hitin, a in uva polut paipai hitin, tujan chu toupi tau hite tin amahon jong agel lhah nung un, gollhang teni tahsa chu khosung langa ahin polut un, gollhang teni in a apolut jou uva hin khosung mipite chun ahin toukhompi un ahi. Alangkhat a khosung haosapan jong khosunga mi athi le amang ho chu ahet ji vangin, khosung mipite anga chun ahung kithahdoh tapon. Chule khosunga thilsoh jouse chu agel in, aman ahet jouva phat avaikeh le thupeh anit lou jeh a khosunga thilsoh hung vailhung ahi chu ahet jeh in, khosunga thilsoh jouse le thil hung vailhung ho chu kichatna in adimset in, in a pat in jong apotdoh ji tapon ahi. Chule ama hin khosunga mei ajin jeh jong ahen, chule mi athi jeh jong ahen, ahinla khosung mipite vang ana hetsah tapon, ama hinkho asuhchatna ding pen bou chu agel thupi pen in ahi. Hitichun jan a hin khosung mipiten jong gollhang teni thilong chu ahin toupi un. Alangkhat a mi ni hin khosung sah langa thidah jep dinga chun khosung sah langa bel umna lang chu ajon tou lhon in, bel umna aphah phah lhon ahin, amanin jong thidah chu ahin jep lhon in, ajep nung lhon ahin, bel umna a konin in langa ahung kile lhon in ahile, ichan ham ahin phah jou lhon ahin, anung langa bel chu ahung kijep ging in ahile, amanin jong bel akijep gin ajah jah a chun, aphah lhonna a kona chun ading den lhon in, anung langa bel umna lang chun akinung hei lhon in, bel umna chu kon ajep ham tin ave le lhon in ahile, avet toh kitoh chet lhon in, amani tobang chet khat bel akijepna muna mi ni dungsang thim khat adin a, bel ajep lhon chu amu mu in, amanin jong lungdong tah le tijat tah in ave lhon in, koi ahidem, tulele a kile doh jou lhon a, amani in athah a ahin jep kit ahidem tin, ol ol a chun anai phei lhon in, bel akikhaina noiya pasal mi ni ading tenin, bel akai ging lhon chu amanin jong vet ding ati lhon jeh in, ol ol a anai phei lhon in ahile, anai phei chan lhon a chun, gal a kona amu lhon, bel akikhaina noiya pasal mi ni ding teni chu ama cheh cheh in, amani tobanga bel kai ginga amu lhon teni chu, khat chu aki aum in, khat chu amei aum in ahile, amanin jong hiche chu amu mu lhon a chun akichat lhon tah ahile, mihem tah ahilou ahet lhon phat in, khosung mipite akisuhkhomna langa chun ahung jam lhon tan ahi. Hitia ichan ham ajamdoh jou lhon ahin, khatpa chun anung langa aloipa hung lhai chu apen gin ahen jan. Apen gin ajah jah ahin, anung langa akile nung hei in aloipa chu aven ahile, aloipa avet toh kitoh in, hiche bel kikhaina noiya gancha tabang mihem tabang amu lhon. Khat in ki anei a, khat in mei anei chun, aloipa akenga atu a, aloipa kithopi ngaicha a apen chu amun, ahinla akichat toh ahile, aloipa akithopi le ama jong athi lo ding ahet phat in, aloipa chu adalhan, khosung mipite akisuhkhomna lang chu adel tho tan ahi. Hitichun, khosung mipite akisuhkhomna, gollhang teni thina in mun aphah phah chun ama jong insunga chun alhailut papa in ahile, khosung mipiten jong, ipi dinga hibanga chu kicha tah a nahung lhailut ham, tin adong un ahile, aman jong thida ajep jou lhon a ahung kile lang lhon a, athah a ahung kijep kit chu amanin jong ajah jah a, akinunghei lhon le mihem tabang gancha tabang amu lhon a, kicha tah a ahung jam lhon a langa aloipa jong hiche gancha tabang, mihem tabang, mihem sanga jong sang amu lhon chun, aloipa keng atu a akithopi le athi lo ding ahet phat a ahin dalhah dan chu khosung mipite aseipeh un, ahinla khosung mipite chun ama thusei chu atahsan pouvin, hitia amaho jong thilong atohpeh uva, lungdong tah le tijat tah a agel uva, akihoulim pet laitah un, khosung sah langa bel chu ahung kijep in ahile, amahon jong bel akijep gin ajah jah un, aking lou le akicha lou koima aum pouvin ahi. Alangkhat a amahon jong bel kijep gin ajah phat in, bel jep dinga che teni aloipa chun, bel jep dinga ache lhon a athilto lhon chu khosung mipiten ahin tahsan un, abon un akicha louva koima aum pouvin ahi. Hitichun, khosung mipiten jong thilong atohpeh pum uva, bel akijep gin ajah jah u chun, bel akijep gin chu angai un ahile, bel chu thumvei ahung kijep jin, thumvei akijep jou le livei ahung kijep jin, hitia abanban a bel akijep gin chu ahung kalkal phat na chun, 10 vei lhin jou ahin, bel chu akijep poh tapon, athip chet tan ahi. Bel akijep gin athip jou ahin, naosen anu oi a kona ahung kijil lhah jouva, naosen akap banga chun, khosung lailunga chun naosen chu gimnei tahtah in ahung kap mun ahile, naosen kap gin chu angai un, amahon jong khosung kithong leuva, naosen kap gin ajah jah un, khosung mipite akiveto un, aumnau mun cheh chun koima chu achatsa ngam le aupoh ngam aum pouvin ahi. Hitichun, naosen akap gin chu amelchet val jeh in, khosung mipite koima angai ngam a aum tapouvin ahi. Phat chomkhat jouva hin, khosung sah langa bel chu thumvei ahung kijep pon, thumvei akijep poh toh kitoh chet in, khosunga naosen kap gin ajah ho jong athip chet tan ahi. Naosen kap gin athip jouva hin, khosung mipite jong akichatnau chu themkhat khat ahung phadom un. Alangkhat a hitia aum pet laitah un, bel jep ma ache lhon teni asohchapa chun, banghom kah a kona chun polang chu aga ven ahile, avet toh kitoh chet in, polanga mi asan asan jing, mi li in khosung lailunga thilong ahin put phei chu amumu in, aman jong apetpet na akinunghei kit in, khosung mipite koma chun, polang kho ve un, thida jep ma kache uva, kaloipa toh kamu ho chun thilong ahin jon uva, khosung lailung ahin ho khu, kaloipa ahin poh u hile kilom kasah e, tin hiche thu asei ajah jah un, khosung mipiten jong window le in banghom kah a ho kona chun polang chu ave un ahile, avena toh kitoh chet in, pasal mi li in thilong khat ahin jon uva, khosung lailunga ahin jon phei pehpeh u chu, gal a kona in banghom kah ahihen, kona kona ahin mu phat un, hiche thilong ahin jon u chu koima thilong hilou ding, thida jep ma ache teni aloi khat pa ahi ding chu ahin he un. Khosung mipiten jong banghom kah le window ho a kona polanga thilong ahin jon ho, khosung sah lang gei chan aphah chan gei chu ave un. hitia avetpeh laitah un, thilong toupi a nupi khat chun gollhang teni thilong atoupi chu alevet kit in ahile, insunga thilong atoupi teni u chu alupsahna mun a chun ana um tapon ahi. Hiche phat a chun ama jong hapen a apengin, thilong um tapoi tin apen toh thu in ahile, in homkah a kona polang ve hon jong nupinu apen kit ajah jah un, apehpeh na akile hei in, insunga gollhang teni thilong atoupi u chu insunga chun ana um tapon ahi. Hichun khosung mipite jong abonun akicha soh kei un, amahon jong thilong teni amu lou phat un apehpeh nin, polang chu ave kit un ahile, polang avet nauva pasal mi li in thilong ajon tou u chu ave un ahile, khosung lailung le khosung sahlang a chun koima amu tapouvin ahi. Hitichun khosung mipite jong thilong atoupi u umlou phat in, aki u acha soh kei un, akichatnau jong asang cheh cheh in amaho jong hitia kicha tah a aum pet laitah un, khosung sahlang a bel chu ahung kichep kit in, bel chu nga vei ahung kijep jouvin, bel akijep poh gin chu athip chet kit tan ahi. Alangkhat a bel akijep gin chu amahon jong thum vei akijep jouva nga vei akijep chu agel un, amasa a ahung kijep ma chu abanban a ahung kijep tou peh a, 10 vei chan chu kijep poh ahin, tua thum vei akijep jouva aban chu akalkhup phapai a, nga vei akijep poh dan kagel le, thilong teni aum talou toh nga vei akijep poh dan hi khosung hi adih theilou cheh cheh in kahen, aban hi ipi hung soh ding ham tin, mipi chu akihoulim lah lah un, koima chu polang a apot ngap chu aum pouvin ahi. Alangkhat a amaho khosung khel langa molsang penpa in akhel lhah jouva khosung umna te chun, aban uva khosung mipite nidanga khosunga ahung jop jop jiu le akichot to jiu chu koima ahung kichot lut lou phat un, hiche nilhah a chun upa mi thum hi gamlenga ache un, in lang ahung kile ding kon uva hin, mol chunga kona chun khosung lang chu ave suh un ahile, avetna toh kitoh chet in, aban uva khosung chu meilom in atom dimset in ahi. Alangkhat a amahon jong khosung pumpi le avel lah jouse meilom in atom chu ave un, thil umdan dih thei asah lou jeh un upa ho thum in jong phat chomkhat chu ave den un ahile, meilom lah a kona chun ganhing tobang, mihem tobang, lentah tah meilom a akilang chu amu un, amahon jong hiche chu amu mu un kidang asah u toh ahile, khosung dinmun adih theilou toh boina atoh ahi ding u chu ahet phat un, upa ho thum in jong, hiche vang hi adih thei poi, khosung langa kile u hitin, khosung mipi hetsah hitin, apehpeh na khosung khel langa khosung khu del lut u hitin, khosung mipite khu kithopi tau hite tin, amaho thum in jong mol chung chu ahin dalhah un, khosung lang ahin jon un, khosung alhun lhun un, upa ho thum in jong lhang asam un, jan sot nunga chun lhang asap jouva hin khosung mipite jong a imut nauva konin ahung khangdoh un, upa ho thum in lhang asap umna lang chu ajon tou un, mipi akisuhkhom phat un, upa ho chu adong un ahile, upa ho thum in jong, igal uva molsang penpa bana chengte khu meilom in atom dimset in, amaho khu boina atoh u hile kilom e, chule meilom lah a konin jong gancha tobang, mihem tobang, lentah tah jong akilang in, tun eihon jong panpina thei thei in apehpeh na del lut u hitin, itobang boina anei u ham, amaho khu kithopi dingin che u hite, tia aphondoh phat un, khosunga haosapu le khosung mipite chun pha ahin sah un, chule masanga patna aban uva mol lep lhah a chengte, khosung mipite koima ahung kinungthah lou u le koima ahung kichot to lou u ahi phat na chun, amahon jong khosung chu kavet dingin pha ahin sah un, ajan mama a chun gollhang ho chu kikou khom un, amahon jong meisel akidet un, meithal akiput un, agal lang uva mol lep lhah a chengte khosung lang chu ajon tauvin ahi. Hitichun khosung mipite jong bel agin chauva kichatah a aum pet laitah un, inkot chu ahung kichum in, inkot akichup jouva hin, akhosung uva haosapu in kot nei honpi un tin, kot ahin lo a ahin chup chu ajah jah un, amahon jong haosapu chu kot ahonpi un, haosapu ahung lut lut un, khosung mipite jouse chu akiphin un, haosapu anga, Haosapu, tun ipi ti hitam khosung hi, mi jong koima thi pha in athi pon. Chule tunin gollhang thilong mi ni kitopi a, khosunga itopi petna jong mang ahin. Chule gancha tabang, mihem tabang, mei in eijin khum jouva pat amaho hin tha ahin nei uva khosunga hi lang u hitam, ti chun khosung mipite chu haosapu anga akiphin un ahile, haosapu chu khosung mipite anga chun da jong dadoh ngam lou le, u jong upoh ngam lou chun athip chet in, chomkhat jouva hin haosapun jong, khosung mipite, keima haosa thepmo jeh ahitai, nei ngaidam un. Khosung hi khosung phalou, gam phalou ahin, keiman khosung kana satdoh jou ni ahin, kajan manga gamneite ahung kilang un, gamneite hin hilai khosung hi dalha un lang, chule mi ahung chenglut nom jongleu, apehpeh na khosung hi nadalha uva, gampi nale susah kit lou uva ahile, khonung le nangho jong thina chan gei natoh diu, chule thina lele hilouva khosung jong hi bonna nga kitol mang thotho ding ahin. Ijemtia nachen teitei uva ahijongle, kum 5 sung hi phat kapeh diu nahin, kum 6 kum 7 masanga nanghon jong neh le chah ho nakisuh pung uva, nei le gou ho amuna kona hi nakilhohdoh uva, amun hi nadalhah paipai lou leu, khosunga hi kahung khanset diu, chule khosung mipite jong koima ahinga nakiledoh lou diu ahi, tin kamanga ahung kilang un, thu eibailhah un, ahinla kum 5 ho hi kicheng phot phot hen tin kana gel in, kum 5 ahung lhin jouva hin jong khosunga nomtah in icheng khom un, chule nei le gou langin jong avaicha agenthei koima umlouvin ihaosa soh kei un. Khosung jong chendan anom in, neh le chah jong aneng in, keiman khosung hi kahin it cheh cheh a, kahaosatna ho kahin itna kahin ngailut phat na, hiche thu chu kihetmosah tah a kana um paipai ahin, kum 6 ahung lhin jouva hin jong agamneite hi kamanga ahung kilang kit un, achaina pena vailhahna kahin nei u ahin. Hiche hi nanghon nakigel lhah uva, amun hi nadalhah lou leu, nangho thepmo hung hiding, chule khosunga hi kahung khanset diu ahin. Kahung khanset jou phat uleh, khosung mipi koima ahinga nasuhchat lou diu ahi, tin eina vailhah in, tun la hiche thu chu nangho anga kana phongdoh pon, nei le gou kana it jeh a, athu hi kana selmang paipai ahin. Tun thina chan gei jong itoh un, boina jong itoh tauvin, khosung mipi hetsah lou ding jong kaki-oi tapon. Kei thepmo ahi, nei ngaidam un, atin. Alangkhat a khosung mipite in hiche thu ajah jah un, haosapu anga akiphin un, Haosapu, tun eiho ile suhchat diuva ipi ibol diu hitam, tin adong tan ahile, haosapun jong, eiho isuhchat diu vang alampi ahahsai, ahinla tun phat inei nalai un, chule phat inei u hi keima hinkho chena ding le khosung mipite nangho kahuhdohna dinga, tujan a hi kei hinkho kila paipai ding, kahinkho hi kipedoh ding kahitan. Kei kathi jou phat le khosung hi dap jet ding ahin, ahinla jingkah avah vah le nanghon jong khosung hi nadalhah paipai diu ahi, tin haosapu in ahetsah jouvin, khosung mipite anga ngaidam akithum kit in, ngaidam akithum jouvin, khosung mipiten jong ahin ngaidam un, haosapu thepmo ahi chu ahin hethem un ahi. Ajeh chu haosapu in khosung mipite anga ajan manga gamneite ahung kilah thu chu khosung mipite ahetsah ding dol ahin, aman ana hetsah lou jeh a haosapu thepmo chu ana hitan ahi. Alangkhat a haosapu jong themmo akichan jouvin, in a pat na chun akiledoh in, khosung sahlang chu ajon tou tan ahile, khosung mipiten jong haosapu akiledoh jouva konin, in a pat na chun haosapu chu ave un ahile, haosapun jong khosung sahlang chu ajon tou peh in, meilom lah ichan ho aphah jouva hin, gal a kona chun khosung mipiten jong haosapu anunga kona hin, ganhing tabang, mihem tabang, pasal mi li, khat teni chun ki anei a, khat teni in mei anei chun, Haosapu nungnung aji chu ahin mun, amahon jong gal a kona avet jing lai un, Haosapun jong khosung sahlang aphah phah un, meilom lah a chun amang tauvin ahi. Meilom lah a aman jou un, khosung mipite jong aban chu ipi thil hung soh ding ham tia kicha tah a aum pet lai tah un, khosung anoi langa patna mi atuhsat gin le ahaosa gin u ahin ja un, amahon jong khosung noi lang chu ave un ahile, mi phabep pi in meivah ahin kidet uva, khosung ahin jot lut u amu mu un, amahon jong khosung noi langa patna mi phabep pi ahung kijot tun lang chu apehpeh na adel suh tauvin ahi. Mi phabep pi khosunga ahung lut ho, meivah ahung kidet ho umna mun aphah phah un, amahon jong akhogal lang uva mol lep lha a, agal uva chengte ahi chu ahin het phat un, thil umdan ho aseipeh un, apehpeh na khosunga patna chun anei le agou ho dalhah in, khosung ahin dalhah un, ahung kiledoh tauvin ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin, khosunga patna ahenga ahung sohcha ho chu agal uva khosunga chun ahung kikhosah un, abang chu hilai khosunga chun acheng den pehpeh un, abang chu mun dang kama achengdoh paipai jong ana um da pouvin ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin, hilai khosunga kona ahung jamdoh ho le agal uva khosung mipite chun molsang chunga kona chun khosung lep lhah langa khosung chu ave ji un ahile, achennau khosung mun chu meilom in kum 5 sung sese chu atomin, agal uva khosung mipite le khosung ahin dalha hon jong avel a khosung chu agachon lut kit ngam a koima ana um pouvin. Kum 5 alhin jou nikhat hi khosung mipiten jong achennau khosung lui chu amu nom ji un, molsang chunga akaldoh un, molsang chunga konin khosung achennau mun chu ave un ahile, nidanga meilom in ana tom dimset chu meilom ho chu akihodoh un, meilom ho akihodoh jouvin, achennau khosunga chun thingphung lentah tah hi akehdoh in, hiche thingphung ho chu apah ho chu akang sehseh in, abang chu apah ho chu asan in ahi. Hiche thingphung pah ho chu kidang tah in, thingdoh apul phat hile apah ji un, thingdoh ahin phat hile amaho chu agop lha ji un ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.